Патшалӑх тивлечӗпе сарнӑ ҫулсем пахалӑхӗпе те, хӑрушсӑрлӑхӗпе те нумай ҫул ҫынсене ҫырлахтармалла. Шупашкар хулинчи лару-тӑрӑва яваплӑ пуҫлӑхсем кӑна мар, халӑх та тишкерсе тӑрать. Кашни сантиметр шутра. Йӑнӑш ярасран шикленекен подрядчиксем, вӗсем Шупашкарта тӑваттӑн, ҫиччӗ виҫсе пӗрре касма тӑрӑшаҫҫӗ. Урӑхла тума та май ҫук вӗсен. Витӗр курса сӑнаса тӑракан халӑх шухӑшӗ ӗлӗкхилле асфальт айне ӳксе юлмасть халӗ. Эрнесерен ирттерекен канашлура пуҫлӑхсен хӑлхине кӗрет. Бордюр хумалли чулсем ҫул варринчех выртнине асӑрханӑ. Ятарлӑ полосем пулман, полицейскисем ҫуккине систернӗ. Ҫавнашкал йӑнӑшсене тӳрех тӳрлетме васканӑ. Халӑх тӗрӗслевӗ текен ушкӑнра 20 ытла ҫын. Ҫак вӑхӑтра саракан ҫулсене пурне те тӗрӗслесе тухнӑ. Тупса палӑртнӑ кӑлтӑксем пирки ҫул хуракансене асӑрхаттарнӑ. Вӗсене ҫийӗнчех тӳрлетмелле те ҫул-йӗре хута ямалла. Асфальт. Тишкерсе тухнисенчен пире хальлӗхе Социализм урамӗнче ҫул кӑна пӑшӑрхантармасть. Ыттисем тӑрӑх ҫынсем ҫӳреҫҫӗ пулин те тӳрлетмелӗх ӗҫ пур. Ҫулсене сарнӑ та пулнӑ мар. Ҫуран ҫӳрекенсене каҫмасем туса памалла, машинӑпа чупакансем валли ятарлӑ паллӑсене вӑхӑтра вырнаҫтармалла. Ҫул ҫинчи хӑрушсӑрлӑх пирки каланӑ чух вак-тӗвек тени пулмалла мар. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Леонтьева, Игорь Зверев.